Bonjour à tous et bienvenue pour ce deuxième spécial voiture. Aujourd'hui, on va voir quelques verbes irréguliers mais qui sont quand même aussi très importants. Pour commencer, voici comment se conjuguent les verbes avoir et être. Hunn et sinn. Hunn, avoir. Ech hunn, du hues, hien, hatt huet, mir hunn, dir hutt, si hunn. Sinn, être. Ech sinn, du bass, hien, hatt ass, mir sinn, dir sidd, si sinn. Hunn, avoir. Ech hunn, du hues, hien, hatt huet, mir hunn, dir hutt, si hunn. Sinn, être. Ech sinn, du bass, hien, hatt ass, mir sinn, dir sidd, si sinn. Hei e puer Beispillsätz. Voici quelques phrases exemples. Eent, Moien, ech sinn de Mike. An du, wie bass du? Ech sinn d'Carole. Bonjour, je suis Mike. Et toi, qui es-tu? Je suis Carole. Zwee, Hues du Honger? Nee, ech hunn Duuscht. Est-ce que tu as faim? Non, j'ai soif. Dräi, Si sinn an der Vakanz. Ils ou elles sont en vacances. Véier, D'Fabienne huet eng Kaz. Fabienne a un chat. Fënnef, Ech sinn doheem a mäi Papp ass um Büro. Je suis à la maison et mon père est au bureau. 6, De Philippe an ech hunn e Kand. Philippe et moi avons un enfant. Passons à trois autres verbes. Goen, aller, maachen, faire et fueren, conduire. Goen, aller. Ech ginn, du gees, hien, hatt geet, mir ginn, dir gitt, si ginn. Maachen, faire. Ech maachen, du méchs, hien, hatt mécht, mir maachen, dir maacht, si maachen. Fueren, conduire. Ech fueren, du fiers, hien, hatt fiert, mir fueren, dir fuert, si fueren. Goen, aller. Ech ginn, du gees, hien, hatt geet, mir ginn, dir gitt, si ginn. Maachen, faire. Ech maachen, du méchs, hien, hatt mécht, mir maachen, dir maacht, si maachen. Fueren, conduire. Ech fueren, du fiers, hien, hatt fiert, mir fueren, dir fuert, si fueren. Fuert. Si fueren. Voici quelques exemples de questions que vous pouvez poser avec ces trois verbes. Wuer gees du? Où vas-tu? Wuer gitt dir? Où allez-vous? Wuer fiers du? Où conduis-tu? Wuer fuert dir? Où conduisez-vous? Wat méchs du? Que fais-tu? Wat maacht dir? Que faites-vous? Et voici encore quelques petits dialogues exemples avec ces trois verbes. Eent. Salut, wuer gees du? Moien, ech gi schaffen. An du? Ech ginn an d'Schoul. Salut, où vas-tu? Bonjour, je vais travailler, et toi? Je vais à l'école. Zwee. Ech ginn elo. Bis den Owend. Fiers du mam Auto? Nee, ech fuere mam Bus. Dat ass méi praktesch. Je m'en vais maintenant. À ce soir. Est-ce que tu prends la voiture? Non, je prends le bus. C'est plus pratique. 3. Moie Michel, wat méchs du? Hallo, ech maache meng Hausaufgaben. An du? Ech ginn elo an de Fitness. Wat méchs du dann do? Ma trainéieren. Bonjour Michel, que fais-tu? Salut, je fais mes devoirs. Et toi? Je vais maintenant au fitness. Qu'est-ce que tu fais là? Mais m'entraîner.